Ti dirò, ma se non c'è neanche troppo gente Io ne vedo solo uno Io no, due li vedo Ah no, uno sta andando laggiù, uno sta qua sopra me Io sto alla casa Io pure Vai vai scendi sotto, io scendo tutto E te pare? Prima arma cecchino Tra l'altro quello che fa schifo Però almeno c'ho Già ho fatto tutto, cioè già c'ho tutto Io c'ho pure un Uno scudo Eh io pure Eh mo si mette Tu quindi pure al piano di sotto hai già visto, no? Sì Vediamo un posto tipo indannato Non lo vedo Vabbè andiamo va No, no Io ho preso le granate Ok Ah l'ho visto Stanno adesso la casa Quella là Quella di cavalli Ok C'è una R7 serve Eh ma si è buggato Ovviamente Ah lo vedo Lo vedo che corre Che cucciolo È andato in quella casa lì eh Sì Ah no Eccolo là pure un altro Eccolo là Eh gli ho tolto tanto Però non è morto È atterrato Non posso capire come l'ho preso Preso Bravo Aspetta un po' Ha visto che No lui Me l'hai fermata In testa l'ho preso 13 C'è un testa 13 Oh Vai vai Uh eccoli là davanti a noi Dove? 190 Vedi? Prova c'è va Non li vedo Ah sì eccoli 190 lui Eccoli eccoli Ma li vedo No ma non gliela farò mai Ma è ritardato Eh ma è ritardato Già si era fermato Eh quello là perché non l'ho visto Se no che la balestra era one shot Ah pure dal lato Meno male che è una pippa Non mi ha preso No se stanno Eh bravo Quanto l'ho dato? Ah ok Preso Alcirete lui Meno su usci davanti L'avo preso Eh lo so Se no me è via Ah C'è senza sa Aspetta Preso Si l'ho visto Non so quanto C'hanno di vita Un atterrato Sto io Sto io Guarda che Che fa bad Eliminati Bravo Oh Mamma mia Mi sei buggato Ok Olli si sono dati O stanno ancora a sparare qua? No no Stanno ancora là Mi sto a sparare con la balestra Aspetta E ricarico un po' tutto Mi stanno sparando con altri Mi stanno sparando con altri Mi servono un po' dei colpi No Si ferma il colpi De che? Eh di tutto Eh ce n'ho Un cecchino Ce n'ho pochi pure io Tiè questi sono quelli dell'assalto E te posso dare Cecchino questi Va bene Va bene Da paura Cecchino Durante noi Eh lo ho visti Non so se l'hanno eliminati però Ok Gli ho tolto un po' Preso Da un lato eliminati lui Li stanno andando eliminati adesso Namu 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 Bravo Che bene Ha tirato uno Ci sta ancora gente qua dentro Eliminato Buona Mattè Bravo Tu ti hai fatto questi Io ti ho fatto questi Facili Sto finiti no? Si sono finiti No Sto scambiato Come sono sbagliato Ok Adesso colpo però c'era Vieni verso di qua Perché da là vengono Quelli dei pinnacoli Belli cattivi Ok ce l'abbiamo davanti A sud Si Vabbè quello si piavo Oddio Ha saltato proprio Mentre gli sparavo Se lo prendevo mentre saltava Mi sentivo male Entravo dentro la casetta Ma che squallido Perché non siamo saliviso Sto a montagna Adesso Ma dove sta Dentro o fuori Dove sta Sta sopra il tetto Sopra il tetto Ah si Ma dove ci stanno Delle scale qua Non vorrei che ci stanno A salire da sopra Si Si Ok Guardate Ho fatto un tempo Guarda Non manco da Ah No Stato a sinistra Ecco Lui non è ma L'altro Eh quello mi fa Ancora No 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 quello si Ma quello l'ho ucciso Si guarda E me costruisce Le scale Cosa La piramide Ma dov'è questo figlio Di una buona donna Eh sta là sotto Ti anima amico tuo Se scendi Gli vieni per due No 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 Mamma mia Meno male No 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 Eeeh Ma il cecchino Tu andò sta Eh sta sopra Su Tu sei morto Proprio qua Eh si Stava venì Ah no è sceso il cecchino Allora Eh ma tu è sceso Ah eccolo lì Eccolo lì C'è lei qualche scudino No No io no Dove sta Ah là dentro proprio Capirà Guarda dove si chiude Eh qua diciamo Che una mano Non mi sarebbe Non mi avrebbe fatto Tanto schifo Ma stanno proprio dentro Calcola Dentro un palazzo Dentro la casa Dentro la casa rossa Mo li vado Un attimo Ah no hanno finito Il fight Oh Hanno aperto la cosa Lui Si si Mi fa a sinistra Abbiamo subito Distra dove? Eh la sopra Ecco Vado Destra Dietro Sopra avanti Io sapevo che non me devo Fai cavoli mia in attimo Certo Certo puoi dire Ti sei messo proprio Eh lo so Vabbè ma guarda Qua stavo sopra un palazzo Solo che però Stavo con bella vista E se a me stanno a venire a pushà Non capisco Quelli che si stanno a spostare Chi so Non so Quelli mi hanno sparato No eccolo Ah no Quello è lo standard Eh non ci sto Non capisco molto Ok Là c'è sta uno Ok se ti fermi un attimo Ti prendo No fermate Fermate Vai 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 Ah Di poco Eh di pochissimo Siamo insieme quindi qualcun altro È solo solito come me Ma dai Cioè Medikit e band Ti rendi conto Io mi apro pure quest'altro Ragazzi oggi facciamo cesto opening Eh ma Se il missile guidato da solo Muoto sui denti Vabbè non è niente Ti fai il tuo b No no Da solo Aspetta Ammo più solo per fare una cosa Piem il cerchino Sì dall'alto pure Ma che state In tre contro uno Oh Voi la sparata Quell'altro Finalmente C'è dietro No No me so chiuso Do sta? No io sto sparando Arto Ah si E dici Mi riesco a mettere il medikit Eh No Ma che no Sì sì La facevo Ma che stanno a fa? Fa romper l'arbero Dico Che so Eliminato Eliminato Sare contro due Eh ma A me non mi ha dato l'uccisione Quell'altro cavo atterrato Ah si si No non me l'ha data No no non me l'ha data No stanno qua dentro stanno Ma Questi stanno No questi stanno a giocantri Ma a te te lo dico io Dici Stavano in due qua dentro Uno è morto subito Ah è vero Ah no Firmati ho capito No no Non stanno a gioco Lo so lo so lo so Lo so lo so lo so Non mi interessa Aspetta Lo so lo so Eh lo so però Mi devo mettere Minishield Costruisci Sei uno contro uno Lo so lo so Però aspetta Prima voglio mettere Insicurezza No da dove Eccolo Da di qua Mi sa il campanile Si dal campanile Ma che fa il campanile L'ho visto Guardalo là Si vede Si vede Si vede Prendilo col cecchino Sta fermo Guarda No me so preso Il coso qua Cioè Cacola L'avresti preso Piero Lo so Lo so che l'avrei preso Ma ho preso Ho preso la cosa Esci mo Esci mo Che non ti sta guardando Lo so Lo so Ma che fa Occhio Mi sai così Prendi i mattoni Eh lo so Io qua Se c'è stato lanciare Io facevo cascare Manco poco Quanto c'ha De resistenza A sto coso Ha rotto Da sotto Si ho visto Bravo E' cascato Lo so No Ma di che Si è salvato Si si Sicuramente Ma proprio Se hai fatto Casca Bello Non bella Chissà Do sta Se non si chiude L'adventro Dai No Ma che tu stava Eh là sotto Là sotto Dove dicevo Io Sotto Sotto Mi ha fatto A gira A sinistra Eccolo Mi ho tolto Un bel po' Eh lo so Ho visto Aspettami Prova a mettere Medikit Si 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 Tanto Se sale Lo senti Stiamo fuori Safe Tutti e due Ebbene Esce fuori Metti lo scar Che tanto esce lui Vedi No E' entrato Qua dentro Eh lo so Boh Certo lui Mentre lui muore Che la safe Muore che la safe No no Ma si è salvato Sono Sta rompendo L'arma Non muore Si E che cavolo Porca miseria Ma non moriva Ma poi Cioè lui Si andava Ancastrare In casa Ma Vabbè Perché Non sapeva Come scapparmi Perché ormai C'hava poca vita Ma Lo sai Quale è la cosa Strana E che Cioè Lui stava Dentro il campanile Tutto sto tempo Ma che stava a fa A caso Proprio Porca miseria Vabbè Bello Lui stava Grazie.